Ha, kito mari denga kisoh Isra Mi'raj pulok sikit, insya-Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Minto puak kito semuo selawat ke Nabi. Nah, tigo kali sore. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Jadi ibu bapok adik kakok semuo, nah, kisoh Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ke. Nah, apo ni? Nah, Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ke kito nok pakat denga. Nah, kito nok pakat denga. Jadi gini bapok. Kito pehe dok gapo makno Isra, gapo makno Mi'raj? Kisoh Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha. Gapo makno Isra, gapo makno Mi'raj? Ha, kito nok wi makno, nok wi kito pehe hok tu dulu deh. Gini bapok adik kakok semuo. Allahumma salli ala Muhammad. Apo makno kisoh Isra Mi'raj? Apo makno Isra, apo makno Mi'raj? Jadi gini, deh. Nah, Isra ni bapok adik kakok semuo, Isra makno dio tu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam jale ambik di mano? Ambik di Mekoh. Ha, nah, ambik di Mekoh sapa di, nah, Palestina. Sapa di Masjid Al-Aqsa. Ha, tu makno Isra. Nabi kito jale lek male. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam jale lek male. Nah, Nabi kito sallallahu alaihi wasallam jale lek male. Tu makno Isra. Kisoh Isra. Apo makno kisoh Isra? Kisoh Isra makno dio Nabi kito sallallahu alaihi wasallam duduk di Mekoh. Pah tu Nabi kito jale, nah, Allah Taala saat itu hata malaikat Jibril mari bawok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jale lek male tu gi di Masjid Al-Aqsa. Tu makno kisoh Isra. Pah tu makno kisoh Mi'raj. Apo Mi'raj? Mi'raj ni kisoh dio Nabi kito duduk di Masjid Al-Aqsa, Nabi kito jale naik sapa di Sidratul Muntaha. Sapa atah langit yang tujuh, sano pado langit tujuh lagi, Sidratul Muntaha. Ha, tu makno katonyo duo lah. Ha, male Isra Mi'raj duo, duo cerito, duo. Satu lek bawoh, yang duo atah langit. Ha, pehe dok tu? Isra Mi'raj, kisoh Isra. Apo makno kisoh Isra? Nabi Muhammad kito sallallahu alaihi wasallam jale lek male, ambik di Mekoh, เริ่ม di Mekoh, mulai di Mekoh, di Masjid Mekoh. Nah, di Kaabah tu, jale sapa di Masjid Al-Aqsa. Pah tu ambik di Masjid Al-Aqsa tu, jale naik atah langit nyatu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, ore panggil Mi'raj. Kisoh Mi'raj. Ha, duo lah. Ha, pehe dok tu? Pah duo ni. Duduk di Mekoh, jale gi sapa di Palestina, sapa di Masjid Al-Aqsa. Pah tu ambik di Masjid Al-Aqsa tu naik sano lebih pado langit yang tujuh. Berlaku tu di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah, male me yo. Berlaku bendo tu male me. Ha, nah. Dah, berlaku male me. Pehe dok? Berlaku male me. เกิดขึ้นในค่ำคืนเดียวเท่านั้น Mulai lepah pado, nah, lepah pado Isya, belum pado subuh Nabi kito kelik. Ha, tu nok oyak wi kena dulu, wi puak kito semuo tahu dulu kato, oh, kisoh Isra makno yo goni, kisoh Mi'raj makno yo goni. Ha, buleh pehe tu deh. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, makno oyak, kito ni ke keno ambik denga deh, kito keno pakat ambik denga ha kisoh Isra Mi'raj ni weh. Tok leh kito wak tokse denga kisoh Isra Mi'raj. Bakpo? Bakpo kito keno denga kisoh Isra Mi'raj katik? ทำไมkitaต้องฟังเรื่องอิสรามิอรอจด้วย Bakpo ustaz kito keno denga kisoh Isra Mi'raj katik? Kito keno denga kisoh Isra Mi'raj ke satu, ibu bapok. Nok wi kito ingat kato Hok kito duduk semaye limo kali sehari semale tu ke, hok Nabi kito jale jauh gi ambik. Nabi kito jale jauh deh gi ambik semaye ni ke, wak ari wi kepado puok kito. Sebab tu kito, nah, kito keno denga kisoh Nabi. Hok Nabi gi ambik kisoh Isra Mi'raj apo? Hok Nabi kito jale Isra Mi'raj tu ke, nah, gi ambik atah langit tujuh tu, wak turun semaye wi kepado puok kito. Pah kito ni ke kade-kade dok tahu. Kito dok semaye limo waktu ni ke sapo? Nah, gi ambik wak ari wi. Sapo? Ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pah tu gapo hok berlaku tengoh-tengoh jale hok Nabi kito gi ambik semaye tu, kito nanti denga. Nabi kito jale-jale jupo go tu, jupo go ni. Ha, gitu. Neh. Ha, tu di antaro. Nah, tok sewi kito lupo, eh. Kito dok maye sokmo doh, sehari semale sokmo, tapi kisoh Isra Mi'raj kito lupo. Jange. Keno wi ingak umi dio, keno wi ingak. Ha, kato sapo. Ha, nah, hok gi ambik semaye wak ari wi kepado kito. Nah, pah tu kisoh Isra Mi'raj ni ke ibu bapok, yo sakut denge hal ime kito. Yo sakut denge ime kito. Wajib kito keno cayo 100%. Wajib deh, sapo-sapo yang tok cayo hal kisoh Isra Mi'raj ni ke jatuh ugamo no yak wi. Sebab kisoh Isra Mi'raj dio masuk dale rukun ime yang ne. Rukun ime ado berapo perkaro? Ado ne perkaro. Kisoh Isra Mi'raj ni ke masuk dale rukun ime yang ne tu. Ha, masuk dale hok mano? Sapo buleh royak atik? Sapo royak keno, ha, yo tu pana. Kisoh Isra Mi'raj masuk dale rukun ime yang ne. Rukun ime ado ne perkaro. Satu, beriman kepada Allah. Dua, beriman kepada malaikat. Tiga, beriman kepada kitab Quran. Empat, beriman kepada nabi, rasul. Lima, beriman kepada hari kiamat. Enam, beriman kepada qada dan qadar. Ha, ne rukun ime tu. Ha, Isra Mi'raj masuk dale hok mano? Puok kito semuo ama, masuk dale hok mano? Allahu Akbar. Sapo buleh royak dik? Masuk dale, la ilaha illallah. Masuk dale gapo weh, puok kito weh? Masuk dale berime denge gapo? Denge Al-Quran, denge kitab. Rukun ime yang ketigo, berime denge Quran. Berime denge Quran. Sebab hal Isra Mi'raj, ibu bapok adik kakok semuo, yo sebut dale Quran. Sapo-sapo yang tok berime denge Quran, yo tok cayo hal Quran royak, jatuh ugamo dok? Jatuh. Ime dio paka dok? Dok paka. Ado ore royak kato, nah, berime denge qada qadar. Ado ore royak kato berime denge Nabi. Ha, nah. Dok eh, kisoh Isra Mi'raj eh. Dale gapo dok royak weh? Dale Quran lah. Nah, dale suroh Al-Isra, namo suroh Isra nah. Nah, namo suroh Isra juz 15. Ayat mulo-mulo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ha. Tu ayat mulo-mulo hok suroh Isra, juz 15. Tuhe dok royak hal Isra Mi'raj doh tu, hal Isra doh tu. Ha, sok tok. Sok tok atah dunio tak apo, takut tok nerako tu tokse. Ha, tak apo, tak apo. Kito tok, tok keno ustaz tu, tok keno kito tok. Tak apo. Oh, keno beri hal Isra Mi'raj ni ke masuk dale Quran doh. Makno katonyo Quran dok royak hal Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ha, tu dio. Buleh pehe tu, puok kito semuo ama? Eh? Buleh pehe tu deh, berime denge Quran. Ha, pah hok Qure royak kalu kito tok cayo. Ha, ayalah kito. Jatuh ugamo buke ore Isle, buke ore berime. Sebab tu, nauzubillah min zalik, kito keno cayo. Nah, hal Isra Mi'raj. Nah, walaupun yo hal Isra Mi'raj ke bendo hok luar biaso deh. Kisoh Isra Mi'raj, yo bendo pelik. Cerito pelik. Biaso dengar dok cerito pelik weh? Cerito ajib, cerito, nah, cerito pelik lah. Kito ni ke, cerito pelik ko? Ha, cerito pelik. Isra Mi'raj ni cerito pelik. Ha, dok. Yo, ibu bapok dan kakok semuo, bendo hok luar biaso. Tetapi gini, bendo hok pelik, tapi kalu yo sebut dale Qure, wajib keno percayo puok kito. Wajib keno percayo. Walaupun pelik taro mano pun, tapi bendo ni hok pelik ni ke, hok sebut dale Qure weh. Ha, kito wajib keno percayo. Ha, supo denga ni, dale Qure royak hal Isra Mi'raj. Pelik hal Isra Mi'raj. Dale Qure dok royak hal tukak Nabi Muso tu ke jadi ula. Jadi ula nago. Buke ula biaso, nah, buke ula selo gitu, tukak Nabi Muso. Tukak kayu tukak. Tapi tukak kayu tu ke buleh jadi ula nago besa. Pelik dok tu, pelik dok? Tukak umoh kito mano hok buleh jadi ula, dok pun. Tapi tukak Nabi Muso buleh jadi ula. Pelik tu. Tapi bendo ni sebut dale Qure, wajib keno cayo. Sungguh tukak Nabi Muso jadi ula. Untuk wak gombo denga puok, apo? Ha, puok Fir'aun tu ke. Supo tu jugok Nabi Ibrahim keno lepa kok Namrud, kok rajo Namrud, masuk dale api. Pah tu tubuh Nabi Ibrahim tok jadi gapo. Pelik weh. Wajib keno cayo kato sungguh. Sebab Qure sebut. Nah, apo? Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Dale ayat tu ke. Wajib keno cayo. Pah supo nga Nabi Ismail. Hok Nabi Ibrahim gi meleh. Rayo haji tu ke, rayo gerbe tu ke, amik piso taje, hirih, tekok. Tok masuk. Pelik weh. Tapi dale Qure sebut, wajib keno cayo. Ha, itu eh. Pelik weh, luar biaso weh. Tapi hok ni, hal ni dale Qure ni. Buke Channel 7 ha. Buke Channel 3 nah. Buke โทรทัศน์ royak nah. Qure royak. Wajib keno cayo. Ha, dah. Pah Isra Mi'raj pun cerito pelik Isra Mi'raj ni. Lagu mano pelik weh? Lagu mano luar biaso cerito Isra Mi'raj? Dok eh. Gini. Nok royak pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam pado maso tu. Ore hok di maso Nabi, di maso dulu ke, yo tak adok kapa tube, yo tak adok kereto api, yo tak adok kereto kabak, tak adok kereto bah. Di maso tu ado uto denga kudo. Maso Nabi tu ado uto, kudo, pah tu ado binate kaki pak tu. Di maso Nabi kito sallallahu alaihi wasallam duduk Mekoh, gi di Masjid Al-Aqsa Palestina tu ke, guno maso 1 เดือน 30 วัน. Guno maso bule. Duduk Mekoh, jale gi di Palestina, gi di Masjid Al-Aqsa, guno maso bule. Guno maso bule. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guno maso duduk di Mekoh gi Palestina, gi di Masjid Al-Aqsa, male Isra Mi'raj tu ke, male me. Ore lain ke, ore hok biaso gi Masjid Al-Aqsa ke, yo royak katonyo aku gi Masjid Al-Aqsa bule. Aku naik uto bule aku jale gi. Muhammad gi male me. Ha. Pelik dok? Sebab tu royak kato bendo pelik. Cerito pelik. Tapi pelik taro mano kito ore berime wajib cayo kato sungguh. Oh, sapo denga kisoh Isra Mi'raj tok cayo, ayalah. Ayalah. Ha, sebab tu kito keno cayo. Ha, dok. Pehe dok tu ibu bapok dan kakok semuo? Pehe deh? Ha, tu di antaro. Isra Mi'raj ni ke ibu bapok, yo berlaku di maso lek male. Isra Mi'raj yo berlaku lek male. Ha, yo berlaku lek male, pah tu male mano? Ulama kato Isra Mi'raj berlaku ni ke, hok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam gi amik semaye wak turun mari wi di puok kito ni ke, Nabi kito berlaku Isra Mi'raj bule Rajab tepak 27, male 27 Rajab. Pehe dok tu? Male 27 Rajab. Doh. Allahumma salli ala Muhammad. Berlaku Isra Mi'raj bule Rajab. Ha, bule Rajab, bule kito duduk lani ni. Lani kito duduk di bule Rajab. Pah tu male mano? Male 27. Bilo male 27, ustaz? Male ni. Male ni puok kito semuo. Ha, nah, male ni. Allah, betul lah, buke kato male ni, male ni, betul denge male ni. Male ni male 27 Rajab ke? Allahu Akbar. Nah, pah tu berlaku Isra Mi'raj tu, belum pado Nabi kito nok gi duduk di Madinah setahun, kato ulama. Mano katonyo Isra Mi'raj ni ke berlaku maso ko Nabi kito duduk Mekoh. Pah tu kato ulama, nah, male, apo ni, umur Nabi kito maso tu 53 tahun. Ha, doh, insya-Allah. Pah tu Isra Mi'raj ni ke, nah, berlaku di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sajo, tok berlaku di nabi-nabi dulu. Pehe dok? Ha, tu di antaro. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, tahun hok berlaku Isra Mi'raj tu. ปีที่เกิด Isra Mi'raj ni, เป็นปีที่ท่านนบี kito sallallahu alaihi wasallam, tahun hok Nabi kito sedih hati sekali. Pehe dok ni? Isra Mi'raj, ibu bapok adik kakok semuo, berlaku di dale tahun hok Nabi kito sedih hati sekali. Hok Nabi kito sedih. Bakpo Nabi kito sedih? Kerano ado duo ore hok mati di tahun tulo tu. มีคนที่เสียชีวิตในปีนั้น แล้วก็คนที่เสียชีวิตนั้นก็คือคนที่ท่านนบี kito kasih มากที่สุด. Ore hok mati duo ore di tahun tu, hok Nabi kito kasih sekali. Sebab gapo Nabi kito kasih kepado duo ore ni? Sebab duo ore ni lah hok duk bantu Nabi sallallahu alaihi wasallam wak kijo dakwah, wak kijo sebar ugamo Isle. Duo ore ni. Sapo weh? Yang pertamo Abu Talib, pok daro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keduo Siti Khadijah, isteri Nabi hok mulo-mulo hok Nabi kasih, Nabi saye. Abu Talib pok daro Nabi, pehero Nabi mari kecik sapa besa. Pah tu sokong Nabi, bantu Nabi. Pah tu Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid pun bini Nabi, hok nikoh nge Nabi, pah tu bantu Nabi. Nah, wi harto bendo semuo kepado Nabi wak kijo ugamo. Duo ore ni hok Nabi saye, hok Nabi kasih, hok duk bantu Nabi wak kijo dakwah tu ke, mati ในปีเดียวกัน tahun mulo-mulo. Nah, mako Nabi kito sedih tahun tu. Nabi kito sedih sungguh-sungguh. Nabi kito sedih, ibu bapok. Allahu Akbar. Nabi kito sedih. Pah Tuhe tahu kato Nabi kito sedih. Tuhe tahu. Mako Tuhe pun, nah, wi Nabi kito saat ni tu jupo denge Tuhe. Ha, seolah-olah katonyo, nah, mati Siti Khadijah, mati Abu Talib tu, Nabi beraso kato tak ado tepak Nabi kito nok tupe doh. Mugo kalu ado hok gapo Nabi kito duk tupe Abu Talib, Siti Khadijah ni, bo duo ore ni mati, Tuhe takut Nabi kito hok ni tu, nah, waso gitu gini ke, mako Tuhe pun panggil Nabi, suruh malaikat Jibril bawok Nabi Muhammad ni, wak gi jupo denge Tuhe. Ha, tu. Nabi Muhammad jupo denge Tuhe lepah dio tu, Nabi Muhammad ado semangat mulo tu. Allahu Akbar. Pehe dok tu ibu bapok? Nah, pah Abu Talib pok daro Nabi nge Siti Khadijah ni ke, maso ko duo ore ni ado ke, puok kape tok rok, puok kape tok wani khianat Nabi. Siti Khadijah ore hok kayo. Puok kape nok yak deh. Ore kape dale Mekoh pado maso tu nok nego, nok kijo keno mari amik wete bare hok Siti Khadijah. Siti Khadijah ore hok kayo dale Mekoh nok yak wi. Siti Khadijah ore hok kayo dale Mekoh deh. Ha, ore hok kayo dale Mekoh. Nah, ore dale Mekoh, kape dale Mekoh, nok gi nego di Syam, nok gi nego di mano-mano, mari wete kain baju hok Siti Khadijah gi nego. Sebab tu bo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikoh nge Siti Khadijah, puok kape Quraisy nok khianat Nabi tok wani. Malu nge Siti Khadijah. Sebab apo? Aku wete bare Siti Khadijah dak aya lagi. Pah tok laki Siti Khadijah, Muhammad pulok, ha. Pah tu Abu Talib ore debe dale Mekoh. Abu Talib. Mugo pok Abu Talib, Abdul Muttalib tu, nah, rajo Mekoh. Ha, demo tok wani. Sebab itulah apabilo Abu Talib mati, Siti Khadijah mati, Nabi kito sedih. Ore kape pun jadi sedak lah, tak dok lah. Ore nok jago Muhammad tak dok doh. Puok kito lui, ha. Belepah ado Khadijah mati, belepah ado Abu Talib mati, Allah suruh Nabi Muhammad kito gi Madinah. Tok leh duduk doh, sebab demo liku rumoh Nabi ni, nok bunuh ni. Ha, mugo tak dok sapo doh ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ha ni. Nok royak Allah kehidupe Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, nok royak tu. Neh, ha, tu di antaro. Neh, ha, mari kito masuk kisoh Isra Mi'raj pulok, ibu bapo, Allahu Akbar. Saat ni royak hal bendo hok kito patut tahu jugok lah. Bo nok kecek hal Isra Mi'raj, kito keno tahu jugok hal lagu tu saat ni. Dok royak lagi hal Isra Mi'raj ni. Ha, siap. Neh, ha, ke apo doh ni? Hei, 8.30 doh. Dekak-dekak 2 je doh. Gi lagi doh, tak apo deh. Ko kito semuo sik denga doh? Dok pun, denga lagi deh, insya-Allah. Ha, tak apo, tak apo. Lewat pagi ni kito amik sapa pukul apo? Tak apolah, gi dire dulu. Yo torok, torok peti diri yo. Deh, insya-Allah. Itu di antaro deh. Mari puok kito semuo masuk hal Isra Mi'raj sungguh. Saat ni tok masuk lagi hak ni tu. Saat ni baru duduk di, nah, apo kato, pitu gerbe. Dok masuk dale kapung ni. Ha, baru tengok di pitu gerbe tu galik doh. Oh, moleknyo pitu gerbe demo wak. Dok tengok gi dale nu molek gi nu. Ha, kalu masuk dale nu siap puok kito. Saat ni tu baru duk royak hal sakut paut baru. Tak dok royak hal Isra Mi'raj lagi. Kalu royak hal Isra Mi'raj siap puok kito. Sapa pukul 10. Puok kito pukul 10 hamo nok beti doh lagi. Nah, insya-Allah kito gi lagi deh. Ha, kito masuk hal Isra Mi'raj pulok, ibu bapo, insya-Allah. Jadi, ibu bapo dan akoh yang saya hormati, maso ko berlaku Isra Mi'raj ke lek male deh, lek male Nabi kito sallallahu alaihi wasallam duduk di kawase Kaabah. Ha, Kaabah tu ke, Kaabah ke, empak segi Kaabah tu. Kena ke Kaabah ke? Nabi kito duduk kok tu. Nabi kito duduk kok tu. Pah male hok nok berlaku Isra Mi'raj ke, Nabi kito tu sallallahu alaihi wasallam duduk dengan duo ore sahabat. Maso nok berlaku Isra Mi'raj, Nabi duduk di kawase Kaabah. Nabi duduk nyengeng, duduk gitulah. Nah, katonyo duduk tido, duduk rehat. Pah tu ore duduk dengan Nabi maso tu duo ore. Satunyo Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah ni ke pok daro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sore lagi namo Sayyidina Ja'far. Nah, Sayyidina Ja'far. Pupu Nabi Sayyidina Ja'far ni. Ha, nah, jadi duo ore sahabat ni duk dengan Nabi di maso tu. Jadi Sayyidina Hamzah dengan Sayyidina Ja'far ni ke puok duk tido. Nabi kito pun duk tido gak. Lepah ado tu malaikat Jibril alaihissalam mari jupo dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, malaikat Jibril mari dengan malaikat Mikail. Duo ore malaikat mari. Mari sapa pak Nabi, pak gerok Nabi, "Ya Rasulullah." Nah, "Ya Rasulullah, bangun male ni. Nah, ado perintoh mari pado Tuhe, suruh aku bawo mung, nah, jale gi di Palestina. Jale gi kepado Masjid Al-Aqsa." Duo ore malaikat mari gerok Nabi, mari jupo dengan Nabi. Mano weh? Iaitu malaikat Jibril dengan malaikat Mikail. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Duo ore malaikat ni, bapo dan kakok semuo, nah, malaikat hok mulio. Malaikat Jibril dengan malaikat Mikail. Malaikat Jibril ni ke malaikat hok kijo dio duduk wok turun wahyu wi kepado semuo nabi. Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nah, malaikat Jibril ni lah kijo dio duk wok turun wahyu. Ha, wok turun คำสั่ง Allah Taala hai kat Nabi. Malaikat Jibril ni. Wok turun Quran ke Nabi Muhammad kito, malaikat Jibril ni. Lepah tu yang keduo, malaikat Mikail. Malaikat Mikail ni ke malaikat hok duduk kijo dio tu wok turun rezeki. Nah, malaikat Mikail yo ado 10 ketuo malaikat. Ado 10 ore malaikat hok kito keno kena, hok kito keno tahu namo. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Ridwan, Malik, apo ni? Mungkar Nakir, Raqib, Atid, nah, Ridwan, lepah tu Zabaniyah. Malaikat-malaikat yang wajib dibilang ada 10. Satu Jibrail, dua Mikail, tiga Israfil, empat Azrail, lima Raqib, enam Atid, tujuh Mungkar, lapan Nakir, sembilan Ridwan, 10 Zabaniyah. Ha, namo malaikat 10 ore, hok kito wajib keno tahu. Lepah tu duo ore malaikat mari jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam, nok bawok Nabi kito gi Isra Mi'raj. Ha, duo ore malaikat namo malaikat Jibril, dah, denge malaikat Mikail. Ha, nah. Nabi kito pun haba. Nabi kito pun haba, Nabi kito pun bangun, malaikat Jibril pun nah ambik Nabi kito sallallahu alaihi wasallam wak bersih dulu. Malaikat Jibril nah beloh dado Nabi. Nah ambik, nah malaikat Jibril beloh dado Nabi. Lepah tu tok soh tanyo sayo deh. Kato malaikat Jibril yo beloh nge gapo? Ambik pisau ko, ambik gapo beloh dado Nabi, ambo dok tahu. Tapi hok sebut dale kitab tu, malaikat Jibril tu yo beloh dado Nabi. Yo beloh dado Nabi, ambik hati Nabi kito tu wak tubik. Nah, lepah tu, nah, ambik air Zam-Zam. Ambik air Zam-Zam, nah, basuh hati Nabi, lepah tu tamohkan ime, tamohkan ilmu, tamohkan hikmat dale hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, nah, pehe dok tu? Nah, lepah dio basuh gapo siap doh hati Nabi, bubuh ime, bubuh gapo dale hati Nabi. Nah, lepah tu, nah, wak masuk mulo hati tu dale dado Nabi, dale tubuh Nabi, lepah tu jahit mulo. Ha, lepah tu jahit mulo, Nabi kito tok beraso sakit, daroh tok titik sikit habuk. Buke kato malaikat Jibril beloh dado Nabi, daroh cang tubik, dok. Daroh tok tubik gapo semuo ni kuaso Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kuaso Allah Taala. Lepah dio tu, malaikat Jibril pun nok ambik apo? Ambik, kito kato loko deh gapo tu, nah, tano di belake Nabi, khatimun nubuwah, khatimun nubuwah. Makno kato, nah, moho ni ke, nah, tok di belake Nabi, nok royak kato ni moho tano kato lepah pado Nabi Muhammad takdok nabi doh. Sapo yang mengaku kato dio jadi nabi Tuhe, ore ni ore bohong. Ini tano kato nabi suk di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doh, takdok doh nabi lepah pado ni. Lepah pado nabi kito ke ado ore ngaku jadi nabi. Musailamatul Kazzab. Musailamah ngaku jadi nabi. Yo kato Muhammad nabi di Mekoh. Dio nabi kok ni. Ha, tengok yo bagi. Yo kato Tuhe latik yo jadi nabi. Dok, takdok doh nabi lepah pado Nabi Muhammad, takdok doh. Ha, buke kato wahyu turun baru pulok. Ha, dok doh. Takdok doh, suk di Nabi Muhammad so. Sebab tu kito tok leh cayo doh. Kalu misal kato ado ore mengaku kato dio jadi nabi. Sayo jadi nabi sayo ni. Kito jange ngaku walaupun yo alim, yo pana baco Quran ko misalnyo, ataupun yo baco kitab gapo namo ho. Tok leh ngaku, kito keno ingat. Nabi suk Nabi Muhammad so yo. Sapo-sapo ngaku jadi nabi lepah pado Nabi Muhammad, ore tu bohong belako. Ado baru ni dok? Ado ore ngaku jadi nabi dok baru ni? Ado yo kato ado kitab turun baru mari dio. Gura, jange puok kito. Tapi ado jugok ore ikut yo. Ado hok berlaku tahun baru ni nu. Kok kawasan mano, Krabi ko Satun ko ano nu. Nah, ingat dok puok kito maso dulu nu? Ado ore hok ngaku jadi nabi. Ha, lepah tu ado ore ikut yo jugok. La ilaha illallah, sungguh nok royak kato deh. Ha, puok kito jange puok kito. Deh, jange, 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 gura tu. Jadi, lepah pado, nah, beloh dado Nabi, basuh, nah, hati Nabi gapo semuo doh, nah, malaikat Jibril pun ambik seekor binate wak mari jugok. Mugo nok bawok Nabi kito jale ni ke, buke suruh Nabi kito jale kaki tu. Wak mari satu kenderae, satu binate, namo binate ni ke, iaitu Buraq. Binate buraq. Namo binate tu binate buraq. Binate buraq ni ke kaki yo pak, supo nge kudo tu, tapi yo buke kudo. Nah, yo buke kudo, yo binate buraq ni ke takdok atah dunio ni. Binate buraq ni ke yo ado dale syurgo. Ni, puok kito semuo ni ke, kalu kito nok binate buraq ni ke, keno masuk syurgo. Bo puok kito semuo masuk syurgo, pak ado nate ni, ado binate ni. สัตว์ชนิดนี้จะมีอยู่ในสรวงสวรรค์เท่านั้น Puok kito semuo nok naik binate borok tek weh hok Nabi kito naik Isra Mi'raj tu. Kito buleh naik. Bilo tu naik tu? Dale syurgo esok. Dale syurgo esok puok kito semuo akan lopak ko. Nah, sayo ado binate borok hok sayo, burok hok sayo, puok kito semuo ado hok puok kito. Kito bakal naik binate borok, lepah tu bakal naik dale syurgo. Buleh. Lepah tu binate borok ni ibu bapok adik kakok semuo, yo tok supo. Nah, lagu mano? Ha, binate borok ni. Binate borok ni ibu bapok satunyo, nah, binate hok tak ado di atah dunio ni, ado dale syurgo sajo. Lepah tu binate borok ni ke warno dio putih. Ha, warno dio putih. Lepah tu binate borok ni ke ibu bapok yo ado sayak. Sayak duo beloh. Ha, yo buleh tube. Ha, lepah tu yo ado pak kaki. Sekali binate borok yo yakoh kaki dio cung, suk mato mane, cung, suk mato mane, yauh. Ha, yauh. Ha, binate borok ni. Nok naik dok? Yo ado lah ni demo wak ภาพ, demo tukih gama ke, demo tulih gama biaso bek kudo, lepah tu ado sayak. Banyok dale roye, dale cerito, yo ambik hok Isle belako tu. Yo ambik hok ni Isra Mi'raj Nabi ni. Banyok ibu bapok ugamo-ugamo lain ke, yo ambik hok Isle kito duk royak, yo wak guno. Nah, yo wak guno. Ha, si supo nga, nah, kudo ado sayak. Dok? Ha, gapo semuo. Isra Mi'raj belako tu cerito, yo ambik. Ha, mari wak cerito hok yo tu. Nah, jadi malaikat Jibril ambik binate borok ni ke, wak tubik pado syurgo. Ha, bo Tuhe suruh. Nah, malaikat Jibril, Tuhe kato, "Hei malaikat Jibril, mung gi ambik Muhammad, Nabi Muhammad, wak mari jupo nga aku. Lepah tu mung gi ambik binate borok tu dale syurgo, wak gi ke Nabi Muhammad naik." Mako, nah, malaikat Jibril pun gi masuk syurgo. Masuk syurgo, lepah tu cari. Nah, cari apo? Cari binate borok tu, mano hok namo Nabi. Yo binate borok ni ke yo ado namo atah dahi. Ning binate borok ning hok sapo? Lepah tu yo ado namo Nabi Muhammad duk atah dahi. Mako malaikat Jibril pun ambik binate borok ni lah wak turun mari. Ha, wak turun mari. Nah, jadi, nah, binate borok pun sapa depe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kito pun sipe nok naik lah. Mugo nok gi doh ni, supo kito nok naik kereto doh. Kereto mari doh. Ha, kito bakal naik kereto. Nabi kito pun nok naik lah binate borok. Tapi binate borok ni ke yo tok kena Nabi, yo tok biaso jupo nga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bo Nabi sipe nok naik atah binate borok ni ke, binate borok tok si bi Nabi naik. Nah, yo tok kena, yo tok, yo ni nok naik atah aku ni. Ha, itulah. Nah, aku ni ke binate dale syurgo ni. Ni ore di atah dunio, yo tok kena Nabi lagi. Bo malaikat Jibril alaihi salam napok kato binate borok ni ke, tok si wi Nabi Muhammad naik sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril pun royak kepado binate borok kato, "Hei borok. Hei burok." Ha, nah. Nah, hei burok, adakah mu tahu? Ha? Adakah mu tahu? Adakah mu malu dok? Mu malu dok, hei binate burok? Sapokoh ore yo ni ni? Ore ni ni, sapo? Mu kena dok ni? Hok nok naik atah belake mu ni. Mu kena ko dok dio? Demi Allah, dio lah manusio hok paling mulio sekali di sisi Allah. Ning lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Nabi Muhammad Rasul akhir zame. Sayyidul makhluqat, dio lah. Aku malu hei burok mu wak lagu ni. Mu tok kena no. Apabilo burok hok ni tu, binate burok hok ni tu, denga lagu tu, peluh habih tubuh yo. Ha, siak lah aku. Geta tubuh binate burok. Lepah dio tu, bo yo tahu kato Nabi Muhammad ni, sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang paling mulio, nok naik di atah belake dio, binate burok hok ni tu pun duduk diri dio, berenoh diri dio, wi Nabi kito sallallahu alaihi wasallam buleh naik atah belake dio. Dok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Nabi kito pun naik atah belake binate borok, jale. Nah, duo malaikat duk tepi belah kane, belah kiri. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lepah tu binate borok. Ha, dok, binate burok. Nabi kito pun jale. Jale, jale, jale. Nah, binate borok lakoh cung, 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 sapa di satu tepak. Tepak hok Nabi kito sapa tu, ibu bapok adik kakok semuo, penuh denge pohong tama. Banyoklah kato pohong tama sini. Banyok-banyok. Bo sapa di tepak pohong tama banyok sini ke. Nah, malaikat Jibril kato, "Ya Rasulullah, weti sini ulu sekejak. Weti sini ulu meta." Ha, nah, weti sini ulu meta. Ha, malaikat Jibril suruh Nabi kito weti. Nah, Nabi kito pun weti. Cah wi weti di tepak pohong kayu banyok. Pohong tama banyok tu. Malaikat Jibril kato, "Ya Rasulullah, nah, mintak wi Rasulullah ni ke turun sini meta, pah tu Rasulullah maye." Ha, Nabi kito pun turun. Takdok tanyo kato, "Bakpo keno turun sini? Ado gapo sini?" Dok pun. Malaikat Jibril royak kato turun sini meta, maye buleh duo rakaak. Nabi kito pun turun pado binate borok, pah tu maye duo rakaak. Sudoh maye duo rakaak, Nabi kito pun naik atah binate borok, pah tu binate borok tu jale gi mulo pulok depe. Tengoh-tengoh duk jale tah, tah, tah tu, malaikat Jibril alaihissalam pun, nah, tanyo Nabi, "Ya Rasulullah," malaikat Jibril, "adokoh mu tahu, nah, tepak semaye sakni, tepak pohong tama banyok sakni tu. Nah, mu tahu dok kato situ mano? Gapo situ?" Nabi kato dok tahu. Nabi kato dok tahu. Mako Jibril royak kato, "Ya Rasulullah, tepak pohong tama banyok tu lah bomi Taibah." Bomi Taibah. Bomi Taibah. Nah, tepak pohong tama banyok hok Nabi kito weti hok ni tu, bomi Taibah, bomi Taibah. Gapo weh? Tepak Nabi kito sallallahu alaihi wasallam keno mari hijroh duduk sini. Tepak Nabi kito, nah, duduk semaye hok ni tu, tepak pohong tama banyok tu lah Madinatul Munawwarah. Madinoh tu. Ha, nah. Madinoh situ hok Nabi kito duduk tu, Madinatul Munawwarah, Madinatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, nah, situ tu hok mu weti hok ni ya Rasulullah, Madinoh. Madinoh. Ha, Nabi kito, nah, gi duduk male Isrok Mikraj tu, Nabi kito weti doh di Madinoh seta. Nabi kito singoh seta di Madinoh. Pah Madinoh ni bapok adik kakok semuo, subhanallah. Yo gini, Madinoh ni ke dulu ni ke namo dio buke Madinoh. Madinoh, namo Madinoh ni ke, yo Nabi kito mari letok lepah ado Nabi kito mari duduk doh. Dulu Madinoh namo dio Yasrib. Madinoh dulu namo dio Yasrib. Pehe dok? Yasrib dulu namo Madinoh. Yasrib ni bapok adik kakok semuo makno binaso. Makno binaso, makno yo Madinoh dulu belum pado Nabi kito nok mari duduk ni ke penuh nge nyakik. Nyakik sajo dale Madinoh tu. Buak awi ore lain nok masuk dale Madinoh tok wani. Nah, ayoh Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, Abdullah tu ke, mati sebab keno nyakik hok di Madinoh tu. Yo gi di Madinoh, pah tu keno nyakik di Madinoh, pah tu mati abah Nabi ke, sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu lah Nabi kito tu nok hijroh gi di Madinoh, bo Nabi kito sapa di Madinoh, Allah Taala buwe habih nyakik dale Madinoh tu. Pah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam doa denge Tuhe, mitok wi Tuhe jadike bumi Madinoh jadi bumi berkak supo nge Mekoh. Mekoh ibu bapok, bumi Mekoh tu berkak, bumi Mekoh tu jadi bumi tanoh hare suci, tanoh suci hare, tanoh hare, sebab Nabi Ibrahim doa. Nabi Ibrahim doa mitok wi tanoh suci Mekoh jadi tanoh hare. Jadi tanoh hare Mekoh tu ke, nah, Nabi Ibrahim doa. Pah tu tanoh Madinoh jadi tanoh hare ni ke, jadi tanoh suci, jadi tanoh hare ni ke, sebab doa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kito doa mitok wi Tuhe jadike tanoh Madinoh ni ke jadi tanoh suci, tanoh hare supo nge Mekoh. Ha, dah, sebab tu lah bo Nabi kito mari duduk di Madinoh, Nabi tukake namo Yasrib tu jadi Madinatul Munawwarah. Apo Madinah? Madinah ni makno bandar. Al-Munawwarah makno cahyo. Madinatul Munawwarah, bandar ataupun koto. Nah, koto, bandar. Ha, nah, koto besa, nah, banda yang bercahayo. Ataupun, nah, Taibah. Ha, Madinah, namo dio Taibah jugok. Makno Taibah ni makno baik. Tabah, tabah makno suci. Ha, makno suci nok royak tu. Nah, ha, tu Madinah. Ha, Madinah. Allahu Akbar. Nah, sapo-sapo, Nabi kato, sapo-sapo yang soba di atah udaro, atah ujie di Madinah. Ni sebahagie fok kito gi Madinah ke. Kito gi mano, gi wak umroh ko, gi wak haji, kito soba yo panah. Panah. Ha, nah. Nah, yo panah. Ha, yo panah. Panah lagi, gapo lagi. Banyok karo lah Madinah. Nabi kato, sapo-sapo gi Madinah, duduk di Madinah, pah tu yo soba. Panah di Madinah pun yo soba, lapa pun yo soba. Nabi kato ore ni Nabi syafaat di hari akhirat esok. Ha, sapo-sapo yang soba di atah ujie di Madinah, Nabi kito kato no, Nabi tulung ore ni di pade mahsyar esok. Nabi tulung. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebab tu Madinah ni ke tepak sejuk. Nah, tepak sejuk, ore Madinah pun sejuk, tok rakeng supo nge Mekoh. Pah tu, nah, Madinah ni ke ibu bapok masuk dale tanoh hare hok Dajjal nok gi. Yo dale dunio ni ke, dale lok ni ke, nah, sikit lagi Dajjal tubik, yo ado duo tepak jo hok Dajjal tok leh masuk. Yang pertamo Mekoh, yang duo Madinah. Tok leh nok masuk Dajjal. Keno duk lua tu. Ha, walaupun Dajjal duk lua, tok leh nok masuk dale Mekoh Madinah, tapi Dajjal yo buleh panggil, yo buleh buak wi ore hok duduk dale tanoh Mekoh, tanoh Madinah tu tubik mari cari Dajjal buleh. Sebab maso ko Dajjal mari tu, ibu bapok kakok semuo, yo lapa. Yo takdok makene, yo maso ko Dajjal tubik tu ke, ore panggil tu, nah, maso apo ni? Maso mara. Makene takdok. Ore hok buleh duduk, ore hok soba, ore hok zikir. Ha, ore hok zikir banyok di maso Dajjal tubik tu ke, ore ni Allah wi kenye. Ha, sebab tu kito keno belajar gak weh lah ni, keno belajar lah kito ni. Belajarkan zikir banyok sebab di maso Dajjal tubik tu ke, nah, kalu Tuhe taruh umoh kito panye denge Dajjal, nah, kito kenye pado maso tu, yo makene takdok doh. Air hok kito makene gapo semuo takdok doh. Makene ado di Dajjal sore yo. Pah tu kalu kito nok make, ibu bapok, keno berime nge Dajjal. Pah tu kalu kito nok, nah, tokse make keno zikir. Kito zikir, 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 Allah wi kenye. Ha, kenye nge zikir yo pado maso tu. Nah, tapi walaupun Dajjal tok leh nok masuk dale Madinah, tok leh nok masuk dale Mekoh, tapi yo buleh panggil, yo buleh tipu, yo buleh, ini, amok banding bek ni. Banding supo denge ore hok jua air kering. Nampok dok? Ore jua air kering. Kenal dok kito semuo ore jua air kering? Ore jua air kering ke, yo nok ata cole. Yo tok masuk jua dale umoh kito, tapi yo duduk nu, yo duduk temok ke. Yo pase lagu air kering yo, tenonet, tenonet, nonet. Anok kito duduk dale rumoh denga suaro air kering, teng, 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 teng. Anok kito hunga. Ha, anok kito hunga lalu doh. Dok. Hunga lalu tengok yo panggil. Yo buke duduk mari jua dale umoh kito. Yo jua lua tu. Yo pase lagu air kering tu yo. Anok kito hok duduk dale rumoh ni tubik hunga gi beli. Napok dok ibu bapok? Dajjal ke yo tok masuk li dale Mekoh Madinah. Tapi yo buleh tipu. Wak wi ore dale Mekoh Madinah tu tubik gi cari yo. Tengok. Banyok ore hok turuk Dajjal tu banyok kali mano? Ore tino, Nabi kato. Sebab tu Nabi kato no, piye Dajjal tubik, mung keno ambik ore tino mung, ore tino mung, bini ke anok, mung keno tamak di tie. Nabi suruh tamak anok kito denge bini kito, ambik tali ikak. Sebab apo weh? Sebab fok yo tok leh nok soba. Tok nok soba doh. Sebab tu Nabi kito pese. Subhanallah. Ha, sebab tu kito baco doa ni. Nok wi kito selamat pado fitnoh Dajjal, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Baco tu. Nok wi selamat pado Dajjal, baco doa tu sokmo. Nah, sudoh kito baco tahiyat akhir, belum pado nok wi sale baco tu. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ha, baco tu. Mitok wi kito selamat daripado Dajjal. Ha, teringat molek deh, itu di antaro habih. Kemudian ibu bapak dan semuo, nah, Nabi kito pun, tahulah kato, sini weh, Madinah. Lepah tu malaikat Jibril pun royak